Ciklo ajon seke gichok pen Keroni Model Hospital long an practical aseke aphan kewa nurse atumphan. Jengkha Bamon po college along ciklo ajon apharman nurse atumaphan theory a training ki pipon along ki ongdung atumamen chithapdun. Nijang karbi anglong jengkha Bamon po college along all northeast nurse trainer ki pipon kichengsi ke theory anse ciklo ajon pen pajutsi pinini phai isi jangmi a ciklo Keroni Model Hospital an practical trainer aphan superintendent Dr. Teron Atheng an Pachin Nipon. Kado kawe nurse aphai bang thomkep susia tum aphan clinical trainer akipipon je aphan Keroni Model Hospital long an vanlo. La penon second phase aphan men kachithap dunje aphan chairman pen phirangkya thengno Pachin Nipon. The training Northeast Angmong pen dak jengkha Bamon po college along si center bipon lo. Abang so center ki bipon pen penang amen kachithapatum Angmong pen jasmet pet theory class abang ciklo jon pleng thang lo si theory class ke alang tum phan ki jut pusi dil tumi hin pen hok ponsi pini ladak Keroni West Karbeng long Keroni Model Hospital along alang ni tum phan puthot clinical class ke cheng ponangji angdeng si pini dan wang thulo basidak hospital superintendent Dr. Teron Sar ke hai pen tami jingki je than pen si pinidak nili student ke doan trainee ke doan atuma phan along department tin along arum tin along japon si kodak kopi asai si ke deng jima ke claim ponangima labangso ateng alang tum phan than pachini pono lapen labangso teng si alang tuma bangke ke wangji 3rd April Monday pen bangke alang tum clinical class bangke shift by si regular wangpo asi pini asai bangke lapulo amasi lapuson thot si second phase apharman admission bangnil tum non prabjin pen cheng pon hupo labangso chiklong bo asi karbiang long atogono jasmet pet tribal akhei drop out anim so primar tum phan kacharli ke otang kan tontang anim so primar tum phan pachinia bangke la hello nangli tumta isi kemesen nang tumakke isi kereng abar sai je palongji mate claim ponji ninghang purudangte labangso nurse training along menang che thabdun penchar ri konthulsi kemeji pusinili hin pen uthot pachini penchuniri kangtung asika to gabe pini lada kacharli bang phi atum phan ans tame alang tum kemesen pencharli ponthek po apente media ke haitum tame labangso ke pachetak awar sai nange pp ajoine alang tum hantame kurwang thu pen kato gabe phan tame kurwang thu akadom pe sini lam thing tonikol kardom